السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في لاشين ديالنا كوليكسيون فورماسيون chaîne spécialisée dans les formations. On va نشوف la continuité ديالنا ديال les cours à savoir technique de comptabilité générale. غنشوفوا دابا les provisions des immobilisations incorporelles et corporelles. On va نبداو bien sûr par une petite définition. Définition اللي كتقول la provision est une perte de valeur future et probable de l'entreprise. يعني provision شناهي؟ c'est une perte de valeur، يعني كتنقص القيمة ديال الشيء. هاد النقصان في القيمة كيكون future، يعني كيكون في المستقبل، وغيكون probable يعني ماشي sûr، يعني كتنبؤوا بأنه غادي تكون واحد une perte. يعني إلا كانت sûr ما كتبقاش provision، كتولي amortissement. يعني حنا اش قلنا حنا في الكور ديال l'amortissement؟ قلنا l'amortissement est une perte de valeur sûre. perte de valeur sûre. Et dans les médias كتكون دابا. Donc provision là في الفيتور et perte de valeur probable. probable نركزوا على probable يعني ماشي sûr. C'est un appauvrissement probable du patrimoine de l'entreprise. يعني appauvrissement appauvrir يعني كينقص، يعني كتنقص الباتريمون ديال l'entreprise، القيمة ديالو كتنقص بهاد البروفيزيون. يعني c'est une charge. وركزوا معايا على charge. Donc charge on va utiliser la classe 6. ولا كلاس 6 راه شفنا الكومبوزيسيون ديالها في السي بي سي. الا بغيتو ترجعوا تشوفوا الكور ديال السي بي سي. لا بروفيزيون توش لي زيليمون داكتيف. عرفنا حنا شنو هما، عرفنا حنا لاكتيف ديال لونتربريز. اكتيف ديال لونتربريز شنو هو اللي شفناه في البيلون؟ كاين لاكتيف وكاين الباسيف. لاكتيف راه في اكتيف سيركولون، وفي لاكتيف ايموبيليزي، لاكتيف سيركولون اي تريزوري اكتيف. هادشي راه كامل شفناه حنا في الكور ديال البيلون. لو بغيتو ترجعوا تشوفوه رجعوا شوفوه. قلنا la provision touche les éléments d'actifs, les immobilisations qui ne sont pas en principe amortissables, comme les terrains et le fonds commercial. علاش fonds terrain et fonds commercial؟ لحقاش هادو ما كنقدروش نديرو ابليكيو عليهم لامورتيسمون. كاين دي تيران كنقدروا نديرو عليهم لامورتيسمون. هادوك تيران ديال لي مين اللي كنديروا ليكستراكسيون، كنجبدوا منهم زعما لي مينيرو ديال المناجم. وفون كوميرسيال، فون كوميرسيال ما نقدروش نديروا عليه لامورتيسمون، ما كنقدروش نديروا عليه لامورتيسمون. هنا تيران اللي كنهضروا عليهم هنا تيران نو. هنا تيران نو ما كنقدروش نديروا عليه لامورتيسمون. علاش؟ لحقاش ما كيخسرش القيمه ديالو مع لو طون، بالعكس القيمه ديالو كتزاد. Il gagne du valeur. Il perd pas du valeur, il gagne du valeur. بحال le fonds commercial. Le fonds commercial حتى هو il perd pas du valeur, il gagne du valeur. La provision touche aussi les titres de participation, titres et valeurs de placement. هادو تا هما غادي نشوفوهم. Et les stocks. Et bien sûr les créances. Mais dans notre cours, on va voir seulement provision, les immobilisations qui ne sont pas amortissable comme terrain et le fonds commercial. يعني غنشوفوا هنا les immobilisations، غنشوفوا البروفيزيون qui touche les immobilisations corporelles et incorporelles. وغادي نبداو les provisions pour dépréciation des immobilisations incorporelles et corporelles. La constitution de la provision. D'abord, la comptabilisation est faite comme le suivant. يعني ملي غنبغيو نديروا la constitution ديال provision، حنا كيفاش غنديروا la constitution ديال provision؟ كنشوفوا la valeur ديالنا ديال لو بيان حنا بشحال شريناه، لا فالور دوريجين، و لا فالور هيستوريك ديالو بشحال دخلناه حنا في البيلون، وكنشوفوا لا فالور اكطويل ديالو شحال. دونك انا الا كانت لا فالور اكطويل ديالو نقصات بارابور بشحال شريتو، دونك جو دوا كونستاتي اون بروفيزيون. La constatation ou la comptabilisation est faite comme le suivant. Au débit, on utilise soit le 61/94, dotation d'exploitation, provision pour dépréciation des immobilisations, ou la 65/962, dotation non courante aux provisions pour dépréciation de l'actif immobilisé. هنا كنستعملوا هاد لو 61/94 الا كانت عندنا la provision ou la perte du valeur due à l'exploitation. باش عرفناها بال 61
إلا عقلتوا معايا 61 شفناها au niveau ديال le compte, parallélisme des comptes, signification de position de quelques chiffres. راه شفناها في le compte. إلا بغيتوا ترجعوا تشوفوا الكور رجعوا شوفوا. Donc le 61 ça concerne l'exploitation. Le 65 ça concerne le non courant. أنا dotation non courante. هادشي واحد من هادو كنديروه في الديبي. Au niveau du crédit, on utilise soit le 29-20, provision pour dépréciation des immobilisations incorporelles, ou là 29-30, provision pour dépréciation des immobilisations corporelles. Il y a quand on a la immobilisation incorporelle, c'est le 29-20. Il y a quand corporelle, c'est le 29-30. يعني سهلة. واحد من هاد الجوج كانت incorporelle 20, corporelle 30. وكنا شفنا قلنا la position ديال le 9 en deuxième position. رجعوا le cours ديال le compte. غادي نشوفوا هادشي مع un exercice d'application. عندنا au 31-12N, une chaîne de restaurants a constaté que le fonds de commerce de leur restaurant gourmandise ABC à 200 000 dirhams suite à la fermeture temporaire d'une entreprise à côté du restaurant. Le fonds est acquis à 300 000 dirhams. يعني تشرى ب 300 000 dirhams. وبشحال la valeur ديالو دابا ولا 200 000. Travail à faire. Comptabiliser au journal l'opération du 31-12N. Corriger. عندنا la valeur d'origine هي 300 000. عندنا la valeur actuelle هي 200 000. عندنا la provision هي 300 000 moins 200 000 غتعطينا 100 000. Donc la comptabilisation est la suivante. On va utiliser le 65 962. Pourquoi 65 962? Parce que la fermeture temporaire d'une usine, d'une entreprise. Donc fermeture temporaire, donc c'est une charge non courante, donc n'est pas liée à l'exploitation. Donc c'est une charge non courante, n'est pas liée à l'exploitation, c'est externe. Ça ne concerne pas l'entreprise en interne. Donc on utilise le 65 962, dotation non courante aux provisions pour dépréciation de l'actif immobilisé pour le montant de 100 000. Ah ouais. Là, la contrepartie au niveau du crédit, on va utiliser le 29-20, provision pour dépréciation des immobilisations incorporelles. 100 000. Elle lâche 29-20 parce que ici, il s'agit d'une immobilisation incorporelle. Il s'agit d'une immobilisation incorporelle. يعني la كانت incorporelle, 20, كانت corporelle, 30. هنا, elle a 65 962 parce que la dotation est non courante. Ça ne concerne pas une perte ou une dépréciation liée à l'exploitation de l'entreprise. Ça, c'est un fait ou l'acte externe de l'entreprise. Deuxième ou la troisième, réajustement de la provision. Donc, réajustement de la provision. C'est quoi réajustement de la provision? Soit on va augmenter la provision, soit on va diminuer la provision. Donc, on doit régulariser la provision au fur et à mesure des années. Pour chaque entreprise, et à la fin de son exercice comptable, il doit évaluer ses immobilisations qui sont déjà connues une dépréciation. Et 3 cas peuvent se présenter. يعني احنا بالنسبه لينا من غادي نبغيو نديرو حنا لا كونستاتاسيون ديال البروفيزيون ديال مثلا واحد لو بيان ديجا كونستاتينا عليه واحد البروفيزيون. عندنا 3 cas de figure. عندنا 3 cas de figure. La nouvelle provision est égale à l'ancienne. Donc عندني هاد الحاله ملي كتكون عندي لا نوفيل، انا حسبت البروفيزيون نوفيل بروفيزيون لقيتها كتساوي لونسيان بروفيزيون، يعني بحال بروفيزيون بقات هي. Dans ce cas, aucune écriture comptable n'est nécessaire à faire. Donc ديما غادي ندير، ما غادي نحسب والو. كيفاش؟ نعطيك اكزامبل. انا نفس الريستورون شريناه ب 300,000، عندنا بروفيزيون عندنا الفالور ديالو هبطات ل 200,000، دونك اون كونستاتي اون بروفيزيون ديال 100,000 في لاني ان. دونك في لاني بلس 1 بقات هذيك لا فالور ديال الفون كوميرسيال بقات 200,000. فالور ديال الفون كوميرسيال بقات 200,000. دونك البروفيزيون هي 100,000. Donc je vais rien constater. Je vais rien constater parce que moi j'ai déjà constaté une provision ديال 100,000. عندنا troisième cas,
la nouvelle provision est supérieure à l'ancienne. عندي nouvelle provision est supérieure à l'ancienne. يعني شنو هي هنا؟ كتعني ليا كتعني بان le bien عاود نقصات ليه la valeur ديالو. On a déjà constaté une provision على le bien, ولكن l'année qui suit عاود نقصات ليه la valeur ديالو عاوتاني. ما بقاتش كيف ما هي. Donc on doit constater une provision complémentaire. Dans ce cas, la provision doit être ajustée à la hausse en utilisant les mêmes comptes de la constatation de la première provision. يعني les mêmes comptes les استعملنا في la constatation de la première provision, on va les réutiliser par le complément, le montant en complémentaire. غنشوفوا هادشي في l'exercice d'application. Au 31-12N plus 1, après la fermeture d'une école à côté du restaurant Gourmandise, le fonds commercial de ce dernier a chuté à 180 000 dirhams. A chuté à 180 000 dirhams. يعني في الأول كان هابط ل 200 000, دابا عاود هبط ل 180 000 dirhams. Travail à faire. Enregistrer au journal l'opération de 31-12N plus 1. Corriger. نبداو بالكالكول. عندنا la valeur d'origine اللي هي 300 000, la valeur actuelle اللي هي 180 000, nouvelle provision عندنا 300 000 moins 180 000 هي 120 000. Donc ancienne provision عندنا 100 000, l'ancienne provision عندنا 100 000, provision complémentaire هي 20 000. Donc حنا اش غادي نديرو؟ on va utiliser les mêmes comptes اللي درنا فيهم في la première provision ديال 100 000 وغادي نديرو فيهم 20 000 pour compléter باش يعطيونا 120. Comptabilisation. Les mêmes comptes, les 65 962 dotation non courante aux provisions pour dépréciation de l'actif immobilisé, le montant 20 000. Et le 29-20, provision pour dépréciation des immobilisations incorporelles, 20 000. Donc, on a utilisé les mêmes comptes, les mêmes comptes, le montant, le complément. Le complément 20. Pourquoi? Parce qu'on a déjà constaté une provision de 100 000. L'exercice N. On a constaté une provision de 100 000. D'abord, N plus 1, on va constater une provision de 20 000. De 20 000. On va dire que donc, d'abord, le global de provision, le cumul des provisions, on dit 120 000. Mais on va dire le bilan d'hier, on chouffa 120 000. Troisième cas, la nouvelle provision est inférieure à l'ancienne. D'abord, on a le farq. On va نشوف la valeur ديال le bien طلعت تزادت. Donc exemple كانت عندي l'année précédente 200 000 دابا ولات عندي 250 000 يعني تزادت ما بقاتش 200 000. اش خصني ندير؟ Dans ce cas la provision doit être révisée à la baisse. يعني خصني نقص انا من البروفيزيون ديالي خصني نحيدها ما تبقاش عندي بهذاك لو مونطون اللي كنت درتو في الاول خصني نقص منها. Par au débit le compte de provision concerné de la classe 2 اللي هو soit 29-20 ولا 29-30 هذاك اللي استعملته في الاول ولا غنديرو في الديبي. انا كنت كنديرو في الكريدي دابا غنديرو في الديبي. Et au niveau du crédit soit 71-94 reprise sur provision pour dépréciation des immobilisations, soit 75-96 reprise non courante sur provision pour dépréciation. يعني هنا غادي نستعمل هذا ولا هذا يا اما 71 ولا 75. علاش هذا reprise liée à l'exploitation de l'entreprise يعني liée. هنا charge هنا reprise non courante يعني externe produit non courant donc externe de l'entreprise. غنشوفوا في exercice d'application. Au 31-12N plus 2, le restaurant Gourmandise et suite à l'ouverture partielle de l'entreprise déjà fermée, la valeur de son fonds commercial est devenue de 150 000. يعني تزادت كانت 200 000 دابا ولات 250 000. Travail à faire, comptabiliser les opérations au 31-12N plus 2. Donc corriger, نبداو بالكالكول ديالنا. عندنا valeur d'origine 300 000, عندنا valeur actuelle 250 000, عندنا la nouvelle provision 300 000 moins 250 000 اللي هي 50 000. عندي la nouvelle provision اللي هي غتكون عندي 50 000. عندي l'ancienne provision 100 000 plus 20 000 هي 120 000. Donc provision à reprendre غندير 120 000 moins 50 000 هي 70 000.
دونك عندي خصني نحيد 70000 من البروفيزيون. علاش؟ لحقاش عندي انا كوميل ديال البروفيزيون 120000 والبروفيزيون اللي خاصها تبقى عندي هي 50000 وانا عندي 120000. دونك خاصني نقص باش تبقى عندي 50000 سولمون في البروفيزيون. شحال خاصني نقص؟ غندير 120000 موان 50000 غتعطيني 70000 هي اللي خاصني ندير لها لا ريبريز. غنشوفوا الشيما دو كونطابيليزاسيون ديالها. بيان سور au 31/12 n plus 2 ها هي. Je vais débuter le compte 29/20 provision pour dépréciation des immobilisations incorporelles ب 70000. علاش حنا كنا كنستعملوه في الكريدي. دونك je dois le débiter. خاصني نقص منه 70000 et je dois créditer le 75/96. Reprise non courante sur provision pour dépréciation. خاصني نديرو في الكريدي. علاش؟ لحقاش c'est une reprise donc c'est un produit. هنا courante non courante 75 non courante. Donc la comptabilisation elle est facile hein? La comptabilisation elle est facile. C'est quoi le déficit? C'est de déterminer le montant de la provision. Est-ce que la provision a augmenté ou la provision a diminué? خاصني نعرف انا واش البروفيزيون تزادت ولا نقصات. الا تزادت je dois comptabiliser le complément ديال البروفيزيون. الا تنقصات je dois reprendre هذاك الشيء اللي تنقص. je dois reprendre داك الشيء اللي تنقص. اللي هنا في لو كا ديالنا هنا 70000 تنقص. donc je dois le reprendre بال 29/20 au débit et 75/96 في الكريدي. Donc, quatrième titre, cession des immobilisations corporelles ou incorporelles ayant fait l'objet d'une provision. D'abord, غادي نشوفوا حنا عندنا واحد l'immobilisation corporelle درنا عليها البروفيزيون ولكن بعناها. من بعد بعناها شنو هما لي زيتاب اللي خصنا نديرو باش نكونطابيليزيو ديك لا فونت ونشوفوا اش خاصنا نديرو من بعد بهذيك البروفيزيون اللي اون ا ديجا كونستاتي. La cession de l'immobilisation, ça veut dire la vente. Donc, la comptabilisation de l'opération passe par 3 étapes. Yani, la vente, j'ai vendu. Donc, la vente, ça 12 par 3 étapes. La première étape, enregistrer le jour de la cession. Yani, l'étape, la comptabilisation, quand on fait la date de la cession de l'immobilisation. L'étape consiste à quoi? À débiter soit 51-41, c'est la banque. إلا كان هادشي لا فونت كانت باغ شيك بانكير ولا فيرمون ولا افي دونك بنك سوا 51-61 لا كيس يعني الخلاص كان بالاسبيس ولا 34-81 créance sur cession d'immobilisation. créance sur cession d'immobilisation هادو كنديروهم حنا في الديبي بلو مونطون ديال لا فونت. في الكريدي كنديرو 75-12 produits de cession des immobilisations incorporelles. 75-12 produits de cession des immobilisations incorporelles. Elle est 75-12 parce que l'entreprise, l'activité normale d'IALA, c'est pas la cession des immobilisations. C'est pas la cession des immobilisations. Yani rare l'entreprise, rare les entreprises qui peuvent les immobilisations d'IALA. Yani là, quand une vente d'immobilisation, quand une vente sur 2 ans, sur 3 ans, une vente par année, ماشي ديما كتبيع ديما كتبيع ديما كتبيع. ولا كنديرو 75-13 produits de cession des immobilisations corporelles. هنا 12 incorporelles, 13 corporelles. 75-12 produits de cession des immobilisations incorporelles, 75-13 produits de cession des immobilisations corporelles. Troisième étape, ou la deuxième étape, passer à la date d'inventaire, la fin de l'exercice comptable. La date d'inventaire, il y a la fin de l'exercice comptable. L'exercice comptable qui connaît il y a normal, il y a à cheval. L'exercice comptable normal qui date le 1er janvier qui s'arrive le 31 décembre. L'exercice à cheval qui date la date de la création d'entreprise, il y a la création d'ILHA. Exemple, de la création le 1er février, l'exercice comptable d'ILHA le 31 janvier. Peut-être le 1er mars, غتسالي le 28 février. Peut-être le 1er avril, غتسالي le 31 mars et ainsi de suite. خاصها تحسب 360 jours ou là une année civile. Au débit, soit 65-12, valeur nette d'amortissement des immobilisations incorporelles CD, soit 75-13, valeur nette d'amortissement des immobilisations corporelles CD, soit 12 ou la 13,
incorporel ou la corporelle, ça dépend. Moi, j'ai un incorporel, je vais 75-12. Un décorporel, je vais utiliser 75-13. Donc, au niveau, au débit, soit 75-12, valeur nette d'amortissement des immobilisations incorporelles CD, 75-13, valeur nette des immobilisations corporelles CD. Au niveau de crédit, on doit solder le compte d'immobilisation concerné. Et le compte, il y a de l'immobilisation, le compte de l'immobilisation, soit le 220, soit le 230, soit terrain, soit fonds commercial. Donc, l'immobilisation, le compte d'origine, pour l'entrée de le bien, ou pour la sortie. Étape 3, passer à la date d'inventaire, la fin de l'exercice comptable. Donc, au débit, le compte de la provision déjà utilisé pour le montant global de la provision constatée. Donc, le compte de la provision, soit 29-20, soit 29-30. Soit 29-20, soit 29-30. Le montant le montant ديال البروفيزيون اللي عندي لو مونطون ديال البروفيزيون اللي عندي اللي هما الجلوبال يعني شحال باغ اكزومبل جي كونستاتي انا لا بروميير اني اون بروفيزيون ديال 10 دوزيام اني بروفيزيون ديال 20 تروازيام اني بروفيزيون ديال 30 الكيمول ديالهم كامل شحال 10 20 30 عندي 60 دونك غندير 29 20 60 اكزومبل اخر عندي باغ اكزومبل عندي انا لا بروميير اني 80 دوزيام اني فهمتي درت 10 troisième année درت 10 شحال عندي ولات عندي 100 دونك غادي ندير 29 20 غندير 100 اكزومبل اخر عندي مثلا 100 هذه البروميير اني دوزيام اني جي درت واحد الكونستاتاسيون ديال 20 عندي 120 في التروازيام اني جي روبري واحد 80 j'ai repris حيدت 80 دونك غادي ندير 120 موان 80 شحال غادا تعطيني 40 دونك غندير في 120 في 29 20 ولا 29 30 غندير 40 على حساب لامورتيسمون اللي عندي الكيمول اللي عندي لونشينمون ديال لي زيفينمون اللي عندي واش طلع واش هبط واش درت ريبريز واش هذاك البروفيزيون اللي غتبقى عندي السولد كامل واللي غيبقى عندي كيبان عندي في البيلون هو اللي خصني نخرجو او كريدي غادي نستعمل سوا 71,94 reprise sur provision pour dépréciation des immobilisations وغادي نستعمل سوا 75,962 هادو ديجا شفناهم في الريبريز ملي كنكون révisé à la baisse reprise non courante sur provision pour dépréciation de l'actif immobilisé وهادشي غادي نشوفوه في exercice d'application. Le 15-4 N+3, le restaurant Gourmandise vend son fonds commercial pour la somme de 280 000 dirhams payable sur 60 jours. Travail à faire, comptabiliser l'ensemble des opérations. Donc l'ensemble des opérations, à l'étape 1, 2, 3. خاصني نبدا بهم كاملين. كوريجي. يلا غنبداو بواحد الكالكول سامبل كالكول باش نعرفوا اش عندنا واش ما علينا وما علينا شنو هما لي بروفيزيون اللي غنحيدو شنو هما البروفيزيون اللي غنخليو واش غادي نعرفوا باش ما نعرفوش نديرو ديما قبل ما ندير الكونطابيليزاسيون انا خصني ندير الحساب ديالي. عندي فالور دوريجين 300,000 عندي prix de vente 280 عندي provision constatée 50 منين جبنا هاد 50 منين جبنا هاد 50 حنا la première année اش درنا comptabilisation ديال 100 première provision درنا 100,000 deuxième année درنا واحد provision complémentaire ديال 20,000 في troisième année on a révisé la provision à la baisse on a repris 70,000 دونك درنا 120,000 حيدنا منها 70,000 بقات لينا 50,000 دونك هذيك البروفيزيون اللي بقات هي اللي خاصنا نحيدو. لا كونطابيليزاسيون on doit comptabiliser la vente. La vente, la comptabilisation ديالها سهله. La date 15-4 N+3 donc قلنا payable sur 60 jours donc on va utiliser le 34,81 créance sur cession des immobilisations bleu montant de la vente اللي هو 280. هنا ما هضرناش على التيفيا ولكن اوتوماتيكمون كتكون واحد التيفيا فاكتوري. هنا pour simplifier on n'a pas impliqué la TVA. Donc هنا عندنا 34,81 créance sur cession des immobilisations on a 280,000 75,12 produit de cession des immobilisations incorporelles اسمح لي produit de cession des immobilisations incorporelles le même montant 280.
Deuxième étape, la sortie du bien. Annulation des fonds commerciaux. On doit le sortir du bilan. يخرج ليا من البيلون ما يبقاش عندي انا في البيلون لاني علاش بعته دونك التراسابيليتي ما بقاتش. اش غادي نستعمل لو 6512 valeur nette d'amortissement des immobilisations incorporelles CD ب 300,000 في الكونت ديال الفون كوميرسيال اللي هو 2230 ب 300,000. هذا هو لو كونت اللي كنستعملو بور acheter un fonds commercial. دونك الا بغينا نشريوه غنديروه في ديبي 2230 بالكونتربارتي سوا بنك سوا فورنيسور سوا كاس باش خلصنا ولا ياك. ولكن دابا باش نخرجوه خاصنا نكريديتيوه. قلنا كلاس 2 c'est une classe d'actifs donc augmente au débit et diminue au crédit. Augmente au débit, diminue au crédit. وهادشي راه كامل شفناه في لي كور بريسيدون، شفناه في au niveau du journal. دونك هادشي كامل شفناه au niveau du journal. يعني رجعوا لي كور بريسيدون، شوفوا لي كور عاودوا تشوفوا فيهم تفرجوا فيهم وراه غيبان لكم داكشي سهل. دونك هادشي راه كامل سير لا كونتينيتي. دونك غندوزو للتروازيام ايتاب هي annulation de la provision اللي فيها on va constater l'annulation. قلنا l'annulation au débit le 29/20 كنا كنديروه في الكريدي غنديروه في الديبي le 29/20 بلو مونطون ديال البروفيزيون ريستونت اللي بقات لينا اللي هي 50,000 provision pour dépréciation des immobilisations incorporelles 50,000 وعندنا 75,962 reprise non courante sur provision pour dépréciation de l'actif immobilisé le même montant 50,000. donc il est شفتوا معايا la comptabilisation elle est simple. La comptabilisation elle est simple. Les comptes à utiliser راهم simple حنا شفناهم كاملين simple. donc il faut les prendre par cœur. نعرف le principe ديالهم علاش كندير هذا وعلاش كندير هذا وعلاش كندير هذا لو كونت. اللي صعيب هو لو كالكول نعرف اش من مونطون جو في utiliser quel montant je vais utiliser. بهذا الشيء هذا نكونوا سالينا لو كور ديالنا اليوم بالنسبه les provisions pour les immobilisations. Par la suite, on va continuer pour les provisions de l'actif circulant stock, créances, les titres. On va faire pour chaque actif غنديروا ليه كور ديالو بوحدو. علاش؟ غير باش ما نطولش عليكم الكور. الا كان عجبكم الكور ما تنساوش تابونوا معنا في لاشين، ديروا لنا جيم بارطاج وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم اي كور درناه جديد يوصل عندكم. وان شاء الله نكونوا توفقنا في اننا نشرحوا لكم هذا لو كور يعني بابسط الطرق. كنتو احتاجيتوا انني نزيد نتعمق في الشرح كتبوا لي في لي كومونتير. احتاجيتوا ان كور بيان بريسي كتبوا لي في لي كومونتير. بغيتو شي بوكان ولا شي ليفر ولا شي حاجه كتبوا لي في لي كومونتير. دونك راه نصيفط لكم ما كاينش حتى شي اشكال. بغيتو هاد لو كور هذا نصيفطو لكم اون فورما PDF كتبوا لي الميل ديالكم في الكومونتير. وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو ديالكم مع لي كوليغ ديالكم في لي باج فيسبوك باش تعم الفائده وكاع الناس تستافد. وان شاء الله يكون خير واتمنى لكم التوفيق. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.